Animesh Debbarma, Puitu kwrak bai mwtaini mungwi swmai tangwi sao. Ain ragwi khajak Bharatni Songbidanni puitu kwrak tai manimung mwthangani. Ang Bharatni sarbhoumottw tai okkhondota mwthangani. Ang Tripura rajyoni montri hisabe ani samung puitu khobwi tai khachukni khatungwi tangani tai Bharatni Songbidan rwgwi kirimung, koimung, hamjakmung eba naslemung kakjak tongwi joto beremni borok bai soi tongmung tongani. Hambai. Ang. Mwtaini, ang Animesh Debbarma, mwtaini mungwi puitu kwrak bai swmai tango. Tripura rajyoni montri hisabe ani thani je bisoi bibechonani bagwi tisajagani eba ano sirijagani, abo montrini tangjaknai samung karwi phlang phlang eba koton kuno borok eba borokno saya eba swplaya. Hambai.